Mohbad father finally got a younger wife. Yes, all of una don dey see the behavior of Mohbad papa for social media since his son kpai. In fact, it is barely 1 year, I think 7 months and some weeks. Na e dey so wey be say Mohbad kick the bucket. Mohbad join the spirit world. Not even up to a year, e papa don display so many things on social media wey go come dey make you dey wonder whether na this man truly born that boy, or whether na this man get hand for wetin kpai e pikin. So we don dey see so many things, but this recent one wey be say e just do, omo, e choke. Now, a young girl and im mama go see Mohbad father. Honestly, I no know why dem dey pay that man this visit of e pikin kpai, wey obviously the man no know whether anything happen to am. The man is just even, you know, feeling funky, wearing e late son wey never reach 1 year clothes, dey wear e shoe, dey drip for the, you know, for the media. No, now this woman and e daughter come go see Papa Mohbad. Omo, why this girl come dey try make e catch, you know, a video? The modern times wey we dey so, when you do anything, it has to be on your phone. The girl come dey record. Before you know, Papa Mohbad don dey toast this young girl. Person wey come visit am based on say e pikin kpai. Mohbad papa come dey toast. Mohbad papa come dey get interest on a young, succulent, dripping, kpekus babe. Anyway, guys, make no be say na my mouth na take dey talk am before una come dey stay comment section dey say, "Why you dey talk wetin your eye no reach?" This my big eye. If you no reach something, I no dey come here come dey talk about am. So, I go put the video, make una use una ears take hear am when Papa Mohbad dey toast this very fresh, fresh dripping kpekus babe. Watch this video, guys. Watch this video. I will be back. Daddy is single. He just told us in the studio that he's single. Oh, You want to give it to We'll give you Uncle Daddy. No problem. It's nice meeting you, sir, today. And I'm okay by seeing a fine girl like you. Aw. Thank you, sir. Strengthen you. Amen. Whatever justice you seek. Which justice e dey seek? Madam, rest for that statement, whatever justice you seek. The only justice this man seek right now is how to wear his son clothes, how to get a fresh kpekus. That be the only justice wey me dey see for that video or for the man face. So this is a man wey be say pikin kpai less than a year. E don dey toast visitors wey come see am. Say, "Will you marry me?" She's a beautiful girl. On top of e late son clothes wey never reach 1 year, I still dey talk am. This man get luck say he's not a Benin man o. Dead body for surplus. Say na Benin man, e pikin come kpai like this. This pikin wey kpai, e get brothers, e get younger ones. You go come dey carry cloth dey wear. You go come dey feel funky for camera like this. Ah, my Edo brothers for don put this man for where e belong. You see that title, Yoruba demons and all that. Make una leave am for Benin people. We no dey brag, we no dey talk, but we dey do things. I dey repeat am, Papa Mohbad, to say na Benin man, and Mohbad come be Benin son, e come kpai like this. Dem no born e papa make e dey run this kind show. Dem no born am, even for e dream, e no go fit run am, let alone come do am for reality, come put am for camera. Ah! Their body go surplus. Dem go give am short leave for up and down. You go know say na Benin pikin na im born, and na Benin pikin na kpai. Anyway, that is Papa Mohbad toasting a very young, succulent kpekus. If that woman wey dey there, wey dey talk for there, if e comot, dem leave that babe and Mohbad papa, something go occur. Gbola go enter kpekus. See person wey dem dey console. That man look like person wey e dey mourn. That man look like person wey pikin kpai. Wetin dem dey console for there? Person wey dem come console dey toast who come console am. The only thing wey Papa Mohbad no ask for that video na the woman wey dey background, make e excuse them. Make him knack kpekus. One video still dey wey be say Papa Mohbad dey with Yeye Kudi. E dey use am dey mino mino Yeye Kudi body. Even Bobby mino mino Yeye Kudi. Papa wey pikin kpai wey visitor go come, Igbola go dey stand. Papa Mohbad no fit tell me say for this video wey una watch so, say Igbola no stand. The way wey e dey lick mouth. That clothes wey e wear for there, na e late son clothes. Shirt, na e wear so. I can imagine how e dey feel for e head. Say e get the opportunity to dey wear e late clothes, e late son clothes. You know say this boy wey kpai so, e get brother so. Me I leave. Even for the siblings of Mohbad, e never even reach for them to even touch Mohbad things. E never reach. Wey be say under 7 months, Papa Mohbad don dey wear, dey say dey seek for justice. Justice to give you Mohbad property so that you go see money to impress women. See money to knack kpekus, varieties of kpekus, point and kill kpekus. That's what this man is demanding for. Anytime you hear justice for Mohbad, from Mohbad papa, just know say he's looking for justice to obtain Mohbad's property so that he can obtain a lot of kpekus. That man resemble who dey mourn. Resemble who dey mourn for una eye. For this life, you don come like this, dey pray for your head, say if there is another time, make better parents dey born you, forget. Who dey not get money, papa wey know himself, make he born you. Because this Papa Mohbad, he no know himself. If there is anything lesser than, I don't know the word wey I fit take classify this man. Make dem go check o, autopsy wey dem do wey we never see result. Dem go check whether this man no come dey put small small thing for this Mohbad tea. Dem take kpai am. E just dey show, the thing dey clear, e dey show, e dey clear. So I just say make I drop this update. Papa Mohbad is interested in a very young, succulent, dripping kpekus. So if you are going there to go and visit, give that your condolent visit to Papa Mohbad, please go with an extra kpekus. If you reach there, you don sympathize with am finish for e late son wey him be say him no care say e kpai. If you wan comot, leave a kpekus behind for Papa Mohbad. Make e knack. But this whole thing wey dey go on so, me I know say the ending na disgrace na go enter this man body. Honestly speaking, if you come see this kind man like this, how he take dey do, how he no care about his son wey e kpai, wetin go make anybody care whether the son wife do DNA or not? This one na papa. This one na papa. Papa wey dey look for justice for him late son, dey talk about, "Will you marry me? You are a fine girl." You get luck say you no be Benin man. Give you better short leave. Your hand go hang, your leg go hang. You know say na Benin pikin na you born.